Tuhan ngangauka nuan sereta milih kitai. Menyadi dalam Kristus, enti tu meratika ba John bab 15 ayat 16, Tuhan endang ngangauka nuan enggau aku. Iya ngiga nuan enggau ngiga aku mega. Menyadi dalam Kristus, ukai kitai ti milih Iya, tang Tuhan kitai, Jesus, milih tua dulu. Pia mega prinsip sama aja, ukai tua ti kasih ke iya dulu laban tua enda nemu utai, laban kitai tu bela bedosa magang. Tang laban pengasih Allah Taala, Iya meri Jesus ngagai nuan enggau ngagai aku. Matika kitai semua ti bedosa laban tua nemu nadai utai ulih muai dosa tua enti enda darah iya ti tuchi. Dipantang ke ba kayu regang lalu kitai nemu pemati iya muai dosa kitai, darah iya muai dosa kitai. Nuan dikangau lalu nuan mega dipilih. Menyadi dalam Kristus kitai nemu ukai sengapa rembang, ukai sengapa tuju, ukai sengapa jalai. Lebuh nuan dipilih reti nya nuan udah diteku Roh Kudus. Lebuh nuan udah dipilih reti nya nuan tu tadi ukai orang sengapa laban nuan udah ngasai kediri empu Roh Kudus begulai enggau nuan. Menyadi dalam Kristus, Roh Kudus lebuh nuan percaya iya endang aktif, iya endang bisi ba nuan enggau ba aku. Amen. Iya ba dalam pengidup nuan, iya ba dalam pengidup aku. Nyadi tua ukai orang sengapa, tua dikena Tuhan, tua nyadika perengka Tuhan ngerejaka pengawa iya ba dunya tu. Baka Jesus ngerejaka pengawa Apai iya. Uji tua meratika iya nyamai kena pengawa ti diberi Apai iya ngagai Jesus. Enda nyamai betul kitai nemu iya diperinsa, iya diludah, iya dibunuh, iya diregang. Jari iya dipakuka. Hukuman ti betul-betul chukup-chukup merinsa ku kitai madah nadai utai ngelui ke hari nya lebih-lebih agi anak tunggal iya ke dikesayau ke empu Allah Taala Jesus Kristus mati ke nuan enggau aku lalu iya muka jalai nya meh kebuah iya menyadi dalam Kristus iya milih nuan enggau iya milih aku sereta ngangau ke nuan lalu ngangau ke aku. Amen. Nyadi semina iya ke ngembuan kaul enggau Tuhan aja ngembuan penemu dalam. Amen. Nyadi Tuhan atau nak terus bekaul enggau iya. Nyadi Tuhan atau nak terus semak enggau iya. Tuhan atau nak selalu berandau enggau iya ngambi tua majak nemu, ngambi tua ngembuan penemu ti dalam. Tua ulih minta. Uji peratika ba Matthew bab tujuh ayat tujuh. Pinta, nuan deka nerima, giga, nuan deka tetemu ke iya. Tekung pintu, pintu deka dibuka ke nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus, Allah Taala Apai kitai nganti nuan enggau aku minta. Ukai kitai ka nyerah semua nya ngagai Iya magang-magang ti pia, nadai reti mih jaku iya Matthew bab tujuh ayat tujuh nya. Nadai reti mih jaku iya ba Mark bab 16 nya, aku deka meri nuan kuasa, nuan deka muru antu, nuan deka ngerai ke orang, nuan deka ngereja pengawa ajih ti ngelui ke ari aku bah nama reti nya ajih. Bah nama reti nya deh. Tu iya menyadi dalam Kristus. Jaku nya nyadi amat lebuh Jesus meri nuan enggau aku pemutus runding. Enti pemutus runding ku begetu, aku nukar runding ku, Roh Kudus udah begaul enggau aku, udah sebati enggau aku, ngembuan kaul, ngembuan hubungan, okay, relationship. Nyadi aku ukai orang lama agi, nyadi aku pan nama-nama utai ke ka Jesus nya endang digaga aku. lalu pengawa nya nyadi laban Roh Kudus bisi begulai enggau aku. Penemu dalam iya nya sapa Roh Kudus empu. Nuan ngembuan Roh Kudus, nuan ngembuan kaul, nuan ngembuan penemu dalam. Amen. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus penemu dalam nya endang Tuhan nya empu. Roh Kudus nya empu. Amen. Allah Taala uji tua merati ke amat menyadi dalam Kristus ngasuh Ezekiel nyadi nabi. Iya ngangau ke Ezekiel nyadi nabi. Iya ngangau ke Ezekiel nyadi ke perengka iya dikena iya mandang ke pemesai kuasa iya, mandang ke sapa iya. nyadika perengka iya. Amen. Aram kitai meratika menyadi dalam Kristus tu ulih meratika nya ba Ezekiel bab dua ayat satu datai ke sepuluh. Nyadi ditu tu ulih meratika menyadi dalam Kristus ti tua meda iya ari pun iya nya Allah Taala. ngasuh Esekiel nyadi nabi. Okay. Nyadi, ku nyawa nya bejaku, Esekiel, anak mensia, bediri nuan, aku deka bejaku enggau nuan. Lebuh nyawa nya benung bejaku, Roh Allah Taala lalu tama ngagai aku, lalu ngangkatka aku bediri, lalu aku ninga munyi nyawa nya majak bejaku. Ku iya, Anak mensia, aku ngasuh nuan mansang ngagai orang Israel. Sida udah angkat ngelaban sapa? Ngelaban Aku, lalu agi mengkang nyadi orang ke ngelaban. Baka aki ini sida iya menya, sida iya kih lalu enda bebasaka Aku, nya alai Aku ngasuh nuan madahka utai disebut Aku, Tuhan Allah Taala ngagai sida. Nemu nya bala orang nya ke ngelaban nya mendingka nuan tauka enda, sida deka nemu siku nabi bisi udah begulai enggau sida iya. Tang nuan mensia enda tau takutka sida tauka takutka utai ti disebut sida. Sida deka nyakap nuan lalu ngeleseka nuan, lalu nuan deka asai ke idup begulai enggau kala. Tang nuan enda tau takutka orang ke angkat ngelaban nuan nya, tauka takutka utai ti disebut sida iya. Nuan deka madahka ngagai sida sebarang utai ti diasuh aku sebut nuan. Nemuka sida iya mending tauka enda menyadi dalam Kristus. Ingat, semua sida nya orang ke angkat ngelaban magang, Anak Mensia. Pendingka utai dipadahka aku ngagai nuan, anang angkat ngelaban baka sida nya. Buka nyawa nuan lalu empa utai ti diberi aku ngagai nuan. Aku lalu tepedaka siti jari nyuaka siti gulung surat ngagai aku. Jari nya lalu muka gulung surat nya, lalu aku meda gulung surat nya udah ditulis ari sepiak-sepiak. Tulis ti ngundan sabak, tusah ati enggau munyi rauh orang ke nyabak sereta bedemuh. Ari nya aja kita ulih meratika. Tu ukai utai ke berekat semua tu menyadi dalam Kristus. Tu ka ngukum Allah Taala tu. Ka ngukum orang nya. Amen. Laban sida tu angkat ngelaban iya. Laban orang tu kih ku iya. Agi bisi agi ingat kitai. Sida tu kih ku iya. Aku ngasuh nuan mansang ka Israel laban sida tu angkat ngelaban aku ku iya. Nya alai, nuan Ezekiel, aku milih nuan, aku ngangauka nuan. Baka ke tajuk kitai tu, Ngangau sereta Milih. Menyadi dalam Kristus, Ezekiel dipilih sereta dikangau dikena ngerejaka pengawa Tuhan. Uji peratika, bisi kena Ezekiel tu tadi nama nya nyu begigaka Tuhan nyu semua tu nya sebedau iya dikangau tu tadi menyadi dalam Kristus udah tentu Roh Kudus, Allah Taala ti nego iya dulu, Ezekiel, tentu bisi pejalai iya empu. Allah Taala nego iya tauka bisi tanda-tanda tertentu tauka ngasuh Ezekiel tu tadi tertanya-tanya. Menyadi dalam Kristus, pengawa Allah Taala iya nya Tuhan kitai endang penuh enggau nama menyadi dalam Kristus pengurusan yang betul ku kitai nama nama ku kitai disiplin ti chukup chara iya ngangau ke nuan betul betul endang madang ke iya nya tadi aku ngangau ke nuan aku deka ngena nuan nuan nyadi ke perengka aku ku iya nuan nyadi ke perengka aku laban nuan endang sigi udah dulu dipilih aku. Dikangauka aku endang anak aku. Ke nya nya tadi. Uji kitai meratika ba Ezekiel bab dua ayat tiga datai kelima tadi au. Tuhan milih Ezekiel nyadi nabi. Tuan nemu nya laban orang Israel ngelaban Tuhan, sida iya enda bebasaka Tuhan. Okay. Nya alai Tuhan madah ngagai Ezekiel, sekeda sida tu deka mending lalu sekeda sida tu deka angkat ngelaban nuan. Nya utai diperatika tua, uji peratika manah-manah ba dalam jaku nya tadi. Ezekiel bab dua ayat satu datai ke sepuluh. Nyadi ke nemu dua nya tadi tu ulih meratika ba Ezekiel bab dua ayat ke enam datai ke lapan. Okay. Nyadi tu lebuh Ezekiel udah dipilih, nama pengawa iya lalu nama situasi ti ditapi iya, nama keadaan ti ditapi iya aram kitai meratika iya. Anang takut ke sida iya laban bala retung ngelaban sida tu ngeleseka tauka bejaku jai ngagai Ezekiel. Pengudah Ezekiel tu tadi nyadi tauka dipilih Allah Taala tu laban Allah Taala tu nemu iya nemu nama ti deka nyadi pengudah aku milih nuan lalu nuan ngerejaka pengawa aku ngagai sida iya nuju sida iya. Ke nya nya tadi nuan deka ngasaika. Idup begulai enggau kala. Kala nya sempama. Nuan begulai enggau kala kiba kanan kitai disengat iya magang ka nuan. Sapa ka menyadi dalam Kristus enggai aku mansang kia disengat kala enti enda orang iya ke kuat begulai enggau aku. Ambi ke banding Tuhan Jesus endang begulai enggau kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai betuai ke Roh Kudus ka nama-nama ti bedepan nuan nyin iya endang keterabai nuan. Iya endang senjata nuan. Kangau ke iya, iya nya Jesus ti Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Iya deka ngamatka semaya iya ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nya alai ukai semina nya aja, ukai semina lebuh nuan dikangau, nuan deka uhh mengalami mengalami penusah begetu au napi penusah begetu ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus nuan deka begulai enggau kala nuan deka merinsa ke nya ku iya nya tadi tang nuan anang baka sida iya ke angkat ngelaban aku lalu nuan deka ngelaban sida iya mega enda ulih aku enda ngasuh nama kebuah enti tuan meratika ba Ibrani bab sepuluh ayat 30 dia tulih meratika menyadi dalam Kristus pembalasan nya hak Tuhan. Pia mega enti tu meratika ba Amsal bab 20 ayat 22 sama aja au. Nyadi enti baka ke sehari tu tua nyetari dikangau ke dipilih ulih Tuhan kitai menyadi dalam Kristus baka ni gaya nya nama nuan udah sedia ke enda. Nyadi lebuh kitai dikangau ukai ari peneka kitai empu tang endang peneka ari Tuhan empu. Sama aja prinsip iya. Ukai nuan kasih ke aku dulu. Aku kasih ke nuan dulu. Ukai nuan ti milih aku. Aku ti milih nuan dulu. Nyadi ketiga uji perati ke manah. Ditu iya nya kitai dikangau ukai ari peneka kitai empu tang endang peneka ari Tuhan. Ukai ari peneka nuan empu. Peneka nuan kusung. Nadai Jesus nadai Tuhan nya tadi nuan deka anchur. Nuan orang ti bedosa sama enggau aku. Nyadi ditu iya nya peneka iya empu reti nya tadi au. Peneka aku empu meh enggau orang ke digaga aku, iya nya nuan enggau aku ti disebut mensia tauka anak Tuhan ti nyadika nama ku iya ti nyadika alat iya perengka iya deka ngerejaka pengawa iya. Nyadi tu ulih meratika ditu ukai ngena penegal diri tang ngena penegal Tuhan au chukup nyemetak amat okay iya nya penegal Tuhan Roh Kudus. Nyadi Kitai deka napi semua utai ti udah diasaika Jesus. Kitai deka napi nya magang menyadi dalam Kristus. Aku madah ngagai kitai au, nadai siku kitai nyamai-nyamai. Indah kitai meratika au, penusah ti ditapi ke 12 rasul nya, sida iya deka mati, sida deka diperinsa, deka dibunuh, deka dipenggal. Enda ibuh mayuh. John Pembaptisa dipumpungka orang ba pala menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda nemu pasal utai tu menyadi dalam Kristus. Laban nuan endang sigi anak Tuhan. Amen. Semua kitai anak Tuhan magang. Nyadi, munsuh kitai semampai ngelaban orang ke ngembuan Tuhan dalam pengidup sida iya. Tu endang sigi amat. Nya malai sekeda kitai enda sedar kitai tu diperangkap ku kitai au. Kena panjuk reti iya. Nyadi nuan aura nuan tu tadi enda entu ulih ngasaika sida tu bekeni gaya tauka nama strategi sida tu. Nyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda nemu semua utai tu. Mimit mayuh semua nya udah dipadahka ba dalam Bup Kudus. Amen. Nyadi munsuh kitai tetap munsuh kitai. Amen. Nyadi nuan enda tau enda nyerang. Anang ngetan tang semua kitai deka nyerang. Laban kitai anak Tuhan. Kitai diberi kuasa autoriti semua nya endang agi kitai. Semaya apai kitai ke kitai semua. Amen. Nyadi nama pengawa ti patut digaga tua lebuh tua dipilih nyadika perengka Allah Taala enta deh dikangau sereta dipilih. Nyadi, ditu kitai ulih meratika menyadi dalam Kristus, Liuk bab semilan ayat 23. Enti orang deka nitihka aku, tu lebuh nuan udah dipilih. Awak ke iya badu agi berundingka diri empu ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka nama? Nitihka aku. Sama aja ba Liuk bab 14 ayat 27 pan bisi madah, Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku enda tau nyadi murid aku. Nyadi bisi tiga iti ti penting ditu iya nya nyangkal diri empu, ngema regang lalu nitihka Jesus. Nyangkal diri empu besai reti ngema regang nuan tanggungjawap nitihka Jesus. Nyangkal diri tu ukai baka ke uhh diperundingka kitai. Ukai baka ke utai nya belematika kitai. Enda ukai baka nya. Utai nya enda tau enda datai ari Roh Kudus dulu. Iya deka madah ngagai nuan baka ni gaya nuan patut nyangkal diri empu. Lalu kitai ulih meratika mega ngema regang tu siti tanggungjawap baka ku madah tadi. Kingat ke bertanggungjawap. Kingat ke nyangkal diri empu ngema regang sereta nitihka Jesus. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom. Tuhan merekat kitai semua. Amen.